belum sampai Bogor. Gunungnya meledus yo. Belum sampai Bogor. Yeah.
cocok. Neng neng kok kancane. Ayo di sawer, sawer bolo, sawer bolo, sawer bolo. Asli iki bolo. Halo, aku nyawer iki kok tenan nyawer. Ayo nang di sawer. Ngatek oleh Mas, trok oleh. Waktu masih panjang. Aku yang merintis sejak belum sampai. Aku mikir aku belum sampai. Aku mundur aku. Glass the city bolong, glass. Jaket putih, jaket putih, jaket putih. Sampai sampe ngabe Mas, Mas. Adia SNE iki. Jeni Pak, 2 porsi ya, 7 menit saja. Oh, jadi. Kan ada 2 porsi. Kan ada 2 menit. Oh. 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 O